Республика кунне паллӑ тунӑ май харӑсах икӗ тутлӑ фестиваль иртрӗ. Ҫӗршывӑн симӗс ылтӑнӗ тата тараватлӑ Чӑваш Ен. Тӗп хулари речниксен тӳремӗнче пулнӑ уявсенче Диана Иванова пулса курчӗ. Чӑваш Енре мӗн авалтан хӑмла туса илнӗ. Кашни хӗрарӑм сӑра вӗретме пӗлнӗ. Кӑпӑклӑ ӗҫмипе хӑнасене тараватлӑ кӗтсе илсе сӑйланӑ. Раҫҫейӗн симӗс ылтӑнӗ фестивале ҫӗршыври 13 регионтан предприятисем килсе ҫитнӗ. Хӑмларан тунӑ продукцие тӑратнӑ. Пирӗн республикӑран улттӑн хутшӑннӑ. Ҫавӑн пекех уйрӑм ҫынсем те хастар. Кӳкеҫре пурӑнакан Виктор Афанасьев пыл сӑри туса килнӗ. Хӑмли те, пылӗ те хӑйӗнех. Вӑл тӑтӑшах Мускав, Питӗр, Тюмень хулисенче ятарлӑ куравсене хутшӑнать. Хӑмла, перга, ҫӑлкуҫ шывӗ и ҫӑка пылӗ. 100 литр ҫӑлкуҫ шывӗ ҫине 60 килограмм ҫӑка пылӗ кирлӗ. Ӑна вӗретӗпӗр хуранта. Вӗретнӗ хыҫҫӑн нӳхрепре ҫӑка пичкинче тытатпӑр сӑрине. Икӗ ҫултан вара пулать чӗмек тутлӑ кӑрчама. Унсӑр пуҫне кунтах Чӑваш наци апат-ҫимӗҫӗн фестивалӗ те ӗҫлерӗ. Кафесемпе ресторансем, Апатлану предприятийӗсем туп-тулли сетелсем хатӗрленӗ. Шӑрттан, хуплу, уйран яшки, ҫӑмарта хӑпартни мӗн кӑна ҫук кунта. Тултармӑш туса килтӗмӗр. Ӗлӗк-авалранах пирӗн кукамайсем, кукаҫисем ӗнесене пуссассӑн, сурӑхсене пухсассӑн юна пӑрахман, юнран тултармӑш пӗҫернӗ. Халь ӗнтӗ риспа пӗҫеретпӗр, малтан тулӑ кӗрпипе пӗҫернӗ. Пирӗн пата килнӗ хӑнасем, пирӗн апайсен, кукамайсен апат-ҫимӗҫӗсене курччӑр терӗмӗр. Сӗнтӗрвӑррисем мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа панно евӗр кукӑльсем пӗҫерсе килнӗ. Хӑйсен тӑрӑхӗ мӗнпе палӑрнине те кӑтартас тенӗ. Ку эпир Атӑл хӗрринче пурӑннӑ май пирӗн пулӑпа ӑста пӗҫерме пултараҫҫӗ. Тӗрлӗрен кукӑль, пысӑкки те, пӗчӗкки те. Вон акӑ судак, мӑн тусассӑн, акӑ хуран кукли, симӗс сухан нумай. Тутлӑ, чӑнах та питӗ тутлӑ ҫимешкӗн. Ку апатсене мӗн авалтанах чӑваш халӑхӗ пӗҫерсе ҫисе пурӑннӑ. Кунта акӑ пӳремеч пур. Пӳремеч тӑпӑрчпа, пӳремеч картошкӑпа. Икӗ фестиваль нумай ҫынна илӗртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, сӑра фестивальне кашни ҫул ирттерме хатӗр. Ҫапла майпа ку уяв туристсене явӑҫтарма тивӗҫ, терӗ вӑл. Тӑватӑ кунра фестивальсене вунӑ пине яхӑн ҫын килсе курнӑ. Сӑра фестивалӗ пире питӗ килӗшрӗ, питӗ интерес, артистсем лайӑх, выставкӑсем питӗ вӑйлӑ пулнӑ, апат-ҫимӗҫсем тутлӑ ҫисе пӑхрӑмӑр. Ҫавӑнпа йӗркелекенсене пысӑк тав. Каждый ҫул ҫамак тусан эпир савӑнатпӑр, килсе ҫӳретпӗр. Ҫак уявра эпӗ паян питӗ кӑмӑллӑ, ҫакӑнта канма питӗ лайӑх. Тутанса пӑхрӑмӑр, шашлык паян, сӑра ӗҫсе пӑхрӑмӑр. Питӗ тутлӑ, питӗ лайӑх. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.